Iva athangva iwui talent chi hāngshi kajina iya kahāngla mahānglengthura amei va mili theilaga. Iniva phone va sāngarokching jinei, kha face to face katheiva ajamang chidala. Iyara, amei va miwui azak theikhareo eina athang eina kathir phokhai aruila kathir vātakla. Thālala, Varivarana teolāk kahai talent ngasāsālala ina mili ringphākhangasak hi i ningchānglāk haoda i hi hāngkhavai kharāne. Ina ramwui eina phungkharāla maningne talent hi, iva iwui talent va thāda kapai maningla leihaoda arui thāda khutak hili semkakhuine. Ojā abingli yangda kha nathumva kathā khala iva thāda wera hi kasān kup chi. Corner kathāli samphangshi chi, yangchi khi chi, tukmarao chi. Nathumva kathā khala iva, awui ningai khamathā zang hiva ngachee zang khatte. Kha achi rātheilaga awui handshake kasā, awui khararchan sā chiva thāda khamathā kup chinei sai. Chia manglā ringshong eina. Kha awui kasā khavā matheirang kha phasā ringshong eina yangkha awui ningai zang chia sex work kazat ara thā chi. Akhon chi kateokha sāmi sāhaosine. Ina achonthang meeting hili rāzanglaga, ashiwui pulpit hi kātheilaga kathāda theimarao. Shilui kahak kakha kathei chitla. Yo, atam yang zai zang khat thai ara pulpit eina shilui eina pulpit sāzanghaira chang. Zangkhangai zang chiva, shangkha langrui, ya. Hiva hi katheiluilaga ina, ya, shangkhana shangkhala kazanghaira chang da. Kha style nao hi yanglaga i, Shomdar pa shili arui thāda hānghaokai, mazatranglaga, hi order sāngai chi i, khungpali. Ana shina shamkhui ngalāngpaiya kha thāda akha makup sangmilāklo. Mathāna ye kapai maningmane. Laga ina, angya chi, hi adjust kasā chi machuklaga, iram pa shiva phungpa shi mi machungmane. Khangkasap mi hi teonao hi chai tam, khangrar hi chai tam machuk chitla. Achonthang Shomdar pa shina offering khuimi khavai seihā kasā chi nathumva maringphāna. Iva ringphā. Iva ringphāna kachi. Jordan kongkhan kakhai. Ringphāna da pikhui kahaine sai. Ina machuklaga meeting sākha ali hora seihā sākhavai. Laga ishi shanao longpa shili akha machuk sāngailui chi. Miss Asha hi nathumva phaninglaga malumashan khalei. Mikumola maning, sāyunla maning. A mazangmana chiva ya. A sāzang chi khayākra da ya. Ali ngasoda Miss Ringkhanring chila. Shirakhong pa, ithumwui accountant pa chi. Anili machuklaga i thāda shanao longpa shida machukpaiya kha sākapai sālaga, thāda aniwui mazatkharar, masākharar theilaga gari akha shipromi haoshila da. Garila bike kateopa shi matongpai khi chi. Auto akha lomi haora tala. Kha auto hi weight mazākha mazatpailui chitala. Autola matongpaimara thāda ina machuklaga aniwui hi van akha shipromi haosa shanao longna pheisā kateoteo shoklaga. Ojā Dixon kali vākahai khala ya. Ojā Dixon na ayarli zatleiya kha thāda kateokha nali pokhangai akha leidalei i. Ava Bible pākha mapākhala matheithura kho iva. Kaikhali pheisā mi, kaikhali mami hi sāpaila. Iva. Ojā Dixon na yali zatta akhon hi sāda lei kha kathākwui lungli zangmilu cho. Bible pākha Varivarāva mimai mayangmanei, ngaraichāda sāki kajinei. Iva Ojā Dixon na mamirangla khain tangda pamrei sāye. Anya chi mapaovāshina video mathālāk eina kapmihaida, video chi yanglaga ila so so chappai. Kha iva thāda saiga kachapnei kha, iwui ngalemli ava akha pam chinei. Avapa china kathāda chapmarao. Aya, Jishu. Aya, Proho, Proho da. Ya. Sārpa hi kathālāk kahai, anipa hi kathālāk kahai lei da, ani chi. Hao. Da. Ava sakzangda chapthui kahaila mo. Chieina ithum amuk hiyanglila thāda theikhui kapai, kachaowuili thāda shokkahai, ali thāda ningsā chilāk kahai, yaronla sālaga mungshungli thāda ali. Ite kha maram leikahai leirei da ina khui. Ojā Dixon makārang chi arui. Zatthui kahaiva maningmanei ya. Shom Darbar shili latluida, meeting vālaga ngathān thang honva, shimli ungphak zā hi, hankao kashā hi chotlāka chieina. Aja ina haophok sāteo meimei milaga ungthang hon sārom sangmiserlu chi yang. Arui masamphanglala thāda Ojā Dixon na sāpaiakha aphung shanao longli. Aruirui ashi office sākhavai khangarān sāda lei chieina chiwui chi. Kateokha machukmivai hili vaoshokmilu chi hāngngaida lei hina. Hina katang sāhaora, yaruibingna chingri nangna honi shilāk haira.